Jest to ostatni pojedynek semi-pro podczas dzisiejszej gali. No i pierwszy low kick i sprowadzenie, próba sprowadzenia. O, mocno wybroniona. Wejście za plecy. Ale ładnie. A się pięknie. Cóż za dynamiczna walka. Tak, przepiękny pokaz grapplingu nam tutaj dają panowie teraz. Oj, widzimy, że Dominik tutaj w parterze to niejednemu by dziecko zrobił, jak to się mówi. Ale i Dorian nie odstaje, naprawdę piękny pokaz. Teraz do pójścia po trójkąt. Gdzieś ta noga. Tak, ale chyba próbujesz przejść do balachy, lecz nie, wrócił. Tak, poszedł do balachy. O, klepał, pięknie, bardzo szybko. Co to było? Dymiński kończy walkę. Tak jak widziałem, no z tego trójkąta próbował już iść do balachy, raz odpuścił, skręcił się drugi raz. I bardzo ładnie to zrobił, naprawdę. No i moje słowa, widzisz, Artur, powiedziałem przed sekundą, że Dominik niejednemu by dziecko w tym parterze zrobił. Nie trzeba było długo czekać. Przepiękne wyciągnięcie tej balachy. Niesamowicie się kręcił Dominik Dymiński. Zresztą Dorian również, no, bo póki nie wpakował się w tą balachę, to tam rzeczywiście bardzo ładny pokaz grapplingu nam tutaj panowie zaprezentowali. Tutaj zobaczmy. Jeszcze raz przejście i chciał przejść pozycję. Dynamicznie, ale tak, oj, tak, ciasno. Widzimy prawa noga nawet. Myślał, że przejdzie pozycję, wyciągnie rękę, ale obudził się nie w czas, już był przeprost. O, aż mnie zabolało. No i naprawdę Dymiński, Dominik, widzę mnóstwo sponsorów na plecach i myślę, że to nie jest trafna inwestycja, to jest jak najbardziej trafna inwestycja i takie talenty trzeba wspierać. Zwycięzcą walki przez poddanie w pierwszej rundzie, reprezentujący Shark Tomb Team Bytom oraz Spartan Chorzów, Dominik Dymiński!